La lung a oi nam, la lung a tuak nam? La lung oina ma ma hung gen tia leh bang pen tak kha hem la lung oina, la lungkimna pen? Ka lung a tu chung, lawinu surgical na, surgery, Bengaluru ka hung nau, ka lungtunna ma ma i leh naute, u leh naute, nêk lam dawn lam ah, va lo hial ah, cheng ah sa, bang sa sa i le kihelo. Octopus ti vel, a zaw tak leh fish, batak, duck, duck meat ti vel, zaw tak leh beef, beef lak ah le special beef ti vel, zaw tak leh pork, pork ti bep lo mutton, mutton ti vel, chaw lo kang lo ei nêksak ziak un. Fish lam ei leh, sea fish te tiu em, bang bang hem ei nêksak ziak un ah, kipâk ma ma zi hi. Ka kipâkna diak thu chung ah ka khualzinna, chuleh damdawi in bang, a nu zai leader lead na nuai ah damdawi in mun li, a mun li eina chun ah, nêk ding dawn ding, patient nu dawn ding, a pi Zemte, a pu Sawm, Maniharte sungkuan in apple bang chu thum vei hung piak nau hi ta di ka gen khel lo ahileh thum vei lam hung piau. Patient nu'n le hatna nei ma ma, hung piak ta u leh pum khat pum ni bang chu mi na sung ah la nêk zaw hi ta, kipâk um ma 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 leh Pathian malsawm in lam. A nu zai bang le damdawi in, ka pian ka khan a pat damdawi in, hiti zat approach va kibawl va kizawn ka he kha lo na, a nu zai zal ah doctor thiam tak tak, surgeon thiam tak tak, specialist thiam tak tak te chung ah, te kiang ah ei pui ziakin ka kipâk ma mau hi. Chun ah, an leh tui lam, niang zen ah, thau zen ah, gilpi mul vang zen ah ei nêksak ziak un, chung vel a vel ka kipâk thu ka gen hi. Ka kipâkna ma ma pen chu a nute te mun gamla pipi kilometer 50, 60, 40, 30, aw, na kigamla, zing leh nitâk ah ei del zaw ziak un le amau chu kipâk thu ka hung gen ahi. Chun ah naute, ei mi bang tamtak, pi leh pu, u leh naute bang in le a sûn a zan ti umlo a, zan sawt nung zingkal tha vel ah ei visit ua, ei ve thâkna, ei kan thâkna leh pauchapna pastor, Naulunte pastor pa chung le kipâk thu gen a, chun ah, a pu, Lammuan Lalpa nu leh ka nupi Mankhanngek, ka u Khawlian Khankhawn nu, ka nupi Mankhanngek te lo in pauchapna ei neipi ua, ka nau Nêklianthangte sungkuan ahi a, Sarite nupa ahi a, a pu Malsawmthangte, Maniharte sungkuan ahi a, a nute te, a nu Sawmte, Kimmawite, Liansonate, Nialuthite unau, ka naute, Muantingte, Mangte, Zawite, Naulunte, a zi a chateu tawh, a naute Mawmawite hi a, Chawngneute hi a, U Hatte, U Muante, a leng ua chung in kipâk thu a vêl vêl in ka gen a, ka kipâkna amau chung in le a sâng diak ahi. Ka mai pui. sek ua. Aw ka Pathian, aw chungnung pen, la hepina'n ka mai pui zing e. Teng lo leh tâk lo vang ka hi Lalpa, la hepina'n ka mai pui zing e. Hanse lo tual lei a tu chan hin, aw Lalpa, ka Pathian, a lamdang ngei lei hepina. Ka kipâk hi Lalpa, aw ka kipâk ngei la chan, chinphan gam tin fang suak hen. Aw ka Pathian, aw chungnung pen, la hepina'n ka mai pui zing e. Teng lo leh tâk lo vang ka hi Lalpa, la hepina'n ka mai pui zing e. Gam le gua a kiu gam ta, la thuthunte valgui tung zo ta. Maleh sual hui thi nuai in ka hun pha neisunte haw, ka hun liamsa ka sualnate le tu a le, Lalpa ei ngaidam aw. Lungtup ka mualsua theina, sing sungpi le pu, chun le zu ngai laite, la chanchinpha tawh kiton in ban zal koi le. Pu Thangte dang puan tin, Gâlthute thang puan tin, lungtup mualsuana hi zawna. Aw ka Pathian, aw chungnung pen, la hepina'n ka mai pui zing e. Teng lo leh tâk lo vang ka hi Lalpa, la hepina'n ka mai pui zing e. Teng lo leh tâk lo vang ka hi Lalpa, la hepi van kai ei tha lo zen e. Hai, damdawi haw ta ding. In lam tung ta ding ka hi ve. In lam ah chawldam ta ding, kisil thiang ding, nop deu ah chawl ding. Tak a hospital munte nusia thei ding ah ka um tau a. Tu'hin in lam ah chia dingin ka kisa tau a. Damlo nu le hat ma ma ta, ma nguan chang le tawi vut vut a. A hero pa tawh, sari tawh, sawsawm tawh. In lam zuan ding kipâk tak in kisa sau sau tau a. A damlo nu in lam ut talo ta, gari le ngâk zo talo, kisiam vat vat a tai tu hi. Kisa vat vat ziang ei tai. Mun tin a nu leh pa, u leh nau tamtakte'n rakhi damlo ziak a, damna ding ah Pathian kiang ah tawm tak a i dotnateu Pathian in a hung dawnhu a, tuni hun a dam tak ah in lamteu zuan kit thei ding ah ki um ta, kipâk um ma ma a. Pathian kiang in kipâk thu i umna mun chiat un a la gen sau sau hitin u. A masan ding a nunung a bawl kha tu hi bawl hoi thak kit. In lam thua di phur talua. Ai, gari le kibooking nailo a, damlo nu in lam a chia ding a kisa zo sai ta tu hi. Tu hi a paneu in lumna a zial a. Today, February 28, the last day, at Zion Hospital, Kammanahalli, Bengaluru, Karnataka, Zion Hospital, Rakil Surgical Care Hospital, Ramamurthy Nagar ah, Ramamurthy Nagar ah a kiat zaw. Tarik 21 nitâk a kiat zaw a, tarik 24 chan ka um zaw a, zia Zion Hospital ah ka ki refer, ka receive, ka kisip ni uh ahi a, tuni hi a chai ni, ni li, ni li leh zan li ka um zaw a, tuni hin Zion Hospital ah discharge ka hi tau e. Tu hi a nu Zaite in lam, a nu Sarite in lam a chia ua, gari le medical prescription lekha ngak ai. Ward sung ahi, Zion Hospital ward number 216, second floor ah ka ngak lai tak ahi e. Sarite nupa, koi vual lam te, Sawmlal te, zaw tak leh bang khat, Rakil nu, Mrs Rakil, patient nu, a ngawng dawn, a ngawng surgical a kiat, ka discharge ni uh ahi e. Zan dâk 8 leh minute 40, 50 leh, dâk 8 leh minute 54 a kiti e. Mister. Driver pa liang tung ta, pawt pawt di. A fel ma ma. Lam a commentator pa le thil dang a la buai kit a, a comment lam le a hemil ta. In lam chia u ten ten kiphut tit a tau di gari ngâkte. Nui hiau sa in lam zuan kai tau a. Tuni a nute, Sari, Mangboi, Sari, Sawmkuang, Rakil, ladies maw. Zion Hospital, Bengaluru, Karnataka ah, Kannamahalli ah, Zion Hospital ah kei, TS Romeo, ka lawinu, Rakil, patient nu, damlo nu ahi a. A ban ah, kin introduction ti ko lo. A ban ah zia Sawmkuang, Hoinulimpa. Zia gei lam ah, Sari, Sari Habi, Mangboi Vualnam. So, zia ban lam ah, hong en ve lo. Hong en a, hong en ve. Lam ah partner nu. Partner nu, Rakil, Sari. Sari. Kim Vaiphei Vualnam Sari. A zo, te nang, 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 a nute. Serious ta. Kim, KYM Kim, a nute alias Kim, KYM Kim, Kim Vaiphei Thangvung chanu, YouTuber nu ahia. Mau cheng ka hiu e, keu mi paguk tun tang discharge ni. Tua hi damdawi prescription, medical prescription a zik uh doctor nu'n a ngâk le, in lam chênna ding gari, taxi ngâk ka hiu e. Van cheng siam zo ta. Van cheng le ka siam zo ta. Bag khat, bag ni, bag thum, bag li, van le tam ma mai. Ready to go. Ready to go home. Ai mai. Zia lam ai le van. Drawer sung a liam nalai. Nurse Ruthie, very fresh. Senior nurse Ruthie hung lut a. Damdawi nêk ding lo le ai, a nu thaw, a kikâl thaw nêk ding haw, a kin nêk ding haw. Hung kawm mu lai ta kei. Sorry, drawer te ban a dok lo. Kit tau tu'hin chu a thua tak tak di ta, a tai. Damlo nu a tai hi. Ka umna room u, bye bye. Namse talua i rut dite bang na hi ua namse dan dan. Kotkhak bul tung le ki. Lift, lift. Second floor to ground floor a. Ka tau e. Hial mawi tawh, a maw kitutak ta tua. A mai a. Pu Mang starring nu, Mangte starring nu. Hial mawi. Na min nga teu. Hial mawi. A guk in. A guk in a zo. Nurse, senior nurse, the most senior nurse in Zion Hospital. Road. Aka. Aka. Bye, balna. Oh, Auntie, Auntie V. Good night. Auntie V, staff nurse here. Auntie V, staff nurse. God bless you. God bless you. Thank you. जाना फिर भी नहीं आना। हाँ, नहीं आएगा। Bye bye करना। Bye bye, see you. I kidawl diu ma. Gas pen hi, pakhat pen hilo ma. Minus one. Nai ta du. Zion Hospital. Call ta chan. In lam zuan dingin gari sung in ka chuang lut tau e. Khualzin tuak ding helo in aw, nisin in ka chia zel a, mangthai pai ding khawvel a hin, gintak ding hin a um puai. Maleh Jesu'n ei diam ziakin, lungkham ding him ka nei puai. Thil bangkim a hiat lawk ziakin, a kiang lam suan zel ing ka. Thil bang gual tuak ding himaleng, hiatlawk lo thil himaleng, lemguattu chu ka he chian, ei pui zel ding ti ka hiat. Suangman kam kotkhak lam zuan in, ni vâk lam ka zuan zel a, buai lungzinna tung sek maleh, ka puak gik ei dawn sâng sek. Dam ni tung. Damdawi in a kipat in ka tung tau a. Ni lam a, i unaupau Romeo a changtupa le phur talua, Shillong lam chia teng gua. Thim le la het a, la kisiam dan chu. A VIP tawh bang tawh kisiam ngal ta chu tu hi.